kui mu vanaema oli veel väike tüdruk, hiilistas sauna, et vaadata, mida nad surnud seal teevad. Tõgi saunaukse lahti ja mis ta nägi? Inimkõrgused kanad pihtles. Mis sa tahad? Kratile hinge osta. Vaata, Luise. Ma tõin sulle külakosti. Miks see niimoodi haiseb? See on sitt. Kristuse ihu ja veri. Ühel peab midagi olema või veel parem. Keegi. Mul on keegi. Võid. Ma tahan olla tema naine. Sa tead väga hästi, miks ma siia tulin. Ma ei tulnud siia perset soojendama. Ma tulin Liinale kossi. Mine minema. Ega sa endikest ei pääse. Mina olen isa ja otsustan. Issand Jeesus Kristus Jumala poiss. Heidaa!